Thangzam Agro Industries Private Limited ki Mission Organic Value Chain Development for Northeast Region ki makhada saba organically grown fruits and spices ki oiba Northeast India da khwaidagi chawba integrated processing unit among asi Chief Minister Biren hangdokre. Thangzam Agro ki anoba unit asi Imphal ki Nilakuthi Food Park ta NADFI amusung State Bank of India ki tengbang loinana hangdokhibani. Unit asi hangdokpagi thauramga mari lainana wangangbada Chief Minister Nongthoma Biren hai Thangzam Agro gi Managing Director Thangzam Joy Kumar gi liching makhada hangdokliba anoba processing unit asina organic ki pothok puthoknaba lokhatlakpa sima hauziki matamga yamna chunaba khongthang amani haina thagatpa amadi pukning thogatpa wafam sing phongdoki Manipur lenga ki oinasu lamdam asigi entrepreneur sing na puthokpa pothok sing yonaba market leitraba matamda lengak na puthokliba adu Pothok adu leishilaga market thiduna yonaba buyback policy semle hairi maramasina pothok puthoklaga yonaba market leiroi haibagi awaba miyamna leibidanaba wafamsu Chief Minister na phongdoki Loinana Thangzam Agro na lamdamasigi yaifanaba paikhalakpa thabak thoram singda leinga ki maikaidagi angamba mateng pigani haibagi thazabasu phongdoki Panba yabadi ngasi hangdokliba processing unit asigi capacity isi single shift 5,000 MT ni double shift na 10,000 MT ni hairi Thangzam Agro ki makhada hauzik forward haktengna natraga nakoina na lamdamasigi miois lishing ama hena thabok piriba asigi mathakta ngasi hangdokliba unit asina makhata na mioi chani rom amasu thabok piba ngamlagani haibagi thazaba company sina pandam thamli Processing unit asi hangdokpagi thoramda wangkai AC gi MLA Arun Kumar Thangzam amade Manipur lenga ki mari leinaba department gi official kaya su sarkyaki Organic sugumbaji I supply pi tawung amudabdani ai thajabada sige organic products once hogi matamda yes and everyone differences of prices khara leina even hell about the organic products me am tana kaneba maram the health care am leina rebo jukti aduna khoi ki sinja kobi phajare na porkani hangam phajare na porkani charu bada hana gi mama ngai gi mahau bu leite kari ki har hapa ga dawun even now na har hapeba aduna summa mayam jo jiti loina laila shu hainer bang atani care tong ro parina aidi masi organic ki posimade aidi am sathina mai pakan aduga mapan da su sigi demand dieba aroi bedal lai gani